الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къахетамча АллахӀа вӀашагӀкхетар, вай вӀашагӀбӀаргагур АллахӀа ший беркате долда вай. Сайре дика хилда шун, мехкахой. Тахан вай вӀашагӀкхетар Даьла къахетамца цхьан дакъа чу хургда, хӀана аьлча бусалба наьха хаттараш дукха хилара. Даьла къахетамца оаш хьадайтта хаттараш укх хаттарашка чу белгалдоахаргда. Тахан оаха студе укхаза хьоашалгӀа хьавийха ва, шун хаттараш белгалдаха, шун хаттара хьехам бе, МагӀалбикера исламски университете хьехаш вола хьехархо Вадалла Ӏабдул-Мажид. Мажид, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ, маьрша воагӀалва. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Хьа бе никъ АллахӀа ший беркате болба, Мажид, хьа лелаю Ӏамал Даьла духьала. Ӏабдул-Мажид, хӀанз керттера вайга хьадайтад дола хаттар да, укх кхалсаго чӀоагӀа из хаттар белгалдаккха аьнна, укх кхалсага из хьалхара дӀаотта хаттар аьнна чӀоагӀа дехар даьд укхо. ХӀанз укхо йоах, Мажид, из хаттар дукха кхалнаха, из хаттар хатта безам болаш, из дӀахатта эхь хеташ ба йоах дукха кхалнах. ХӀанз ший долаш хӀама хьадувц укх кхалсаго. Ший цӀен-да ва йоах укх, Мажид, АллахӀа хьарам даьш дола хӀама, чхьагӀар да-кх из, молла молаш веха-веха чу йоах даиман. ТӀаккха белха тӀа вац из йоах, кегий дезал ба тхо йоах. ТӀаккха тхоай дезал кхаба бахьан долаш, цхьацца хӀаманца бахьан лаха ма дезий йоах кхалсага из, базар тӀа латт йоах укхо, базар еш сай дезал кхаба гӀерташ. ТӀаккха хӀанз цо цига базар тӀа латтарагӀа, аз сай дезал кхаба со гӀертарагӀа йоах, маьр-да ва яха саг из йоах, ший воӀага из кхалсаг дӀацӀехьа йоах, цунга дезал хьа а баьхе. ТӀаккха хӀанз цу кхалсага из йоах, Мажид, цунга долаш дола хӀама бакъдар гучадаккха йоах кхалсага из, цунга фу дар. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Саг хьайоалаяьчул тӀехьагӀа да декхарийла ва. Цу ший хьайоалаяьча сесага напагӀа латта декхарийла ва из. Цун напагӀа латтар шариӀато важиб даь Ӏатталлад цун. Цо напагӀа ца латташ дӀаюхийташ йолча ханна декхар хинна Ӏатталуш да цун из напагӀа. ТӀаккха хӀанз цу хаттаргахьа фу аргда вай? Цу хаттаргахьа нагахьа санна маро напагӀа ца латтадой, из кхалсаг балха яха а яха, рузкъа даккха дезаш эттай-кх из дезал кхаба аьнна. ТӀаккха маьр-да раьза вац цу гӀулакха. Цу мо метташка нагахьа санна цу маьр-дас цу несага хьаяла йоах, балхара хьаяла йоах цо, масала, хьай дезала нана хиле, хьай дезала ноанал деш, хьай цӀагӀа яха нагахьа санна цо яхе, нийса да цо яхар ала йиш йолаш ва из, цига денз царна напагӀа латтаде деза цо. Цу берий даь-да хулий из, цу берий даь-дас нагахьа санна царна напагӀа латтаде долаш, цо царга хьаяла йоах, балхара хьаяла йоах цо, аз кхоабаргба сай виӀий дезал, аз кхоабаргба, хьо балха аха езац, хьо цӀагӀа Ӏаха цо йоах нагахьа санна, из ала бокъо йолаш ва, из нийса хургда, из ший нус цӀагӀа Ӏохоаяь, ший виӀий дезална цо напагӀа латтадой, из нийса да чӀоагӀа. Цига денз цхьа е напагӀа латтаде лаьрхӀа а воацаш, е ший воӀага къаракъ дита а дитийта, ший виӀийга напагӀа даккхийта лаьрхӀа а воацаш, нагахьа санна из кхалсаг из хьаяккха гӀерте, из харцахьа да чӀоагӀа. Из бахьан оттадаь, из кхалсаг цӀа а яхийта, уж бераш цунгара хьа а даьха, нани бераши из къоастаде гӀерте, из а харцахьа да чӀоагӀа. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: شرار أمتي المشاؤون بالنميمة المفرقون بين الأحبة الباغون للبراء العيب, аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Са уммата эггара во вабараш малаш ба аьнначул тӀехьагӀа, мотт бетташ, юкъе цӀур бехкаш, нах эгӀа а беш, вовший безараш къеста а беш, бехк боацаш болча наха бехк хургболаш, сакхаташ лехаш бараш ший уммата эггара во вабараш ба аьннад цо. ТӀаккха хӀанз дезали нани къоастабар яхар, из Далла гарга чӀоагӀа кхераме да. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: من فرق بين الأم وولده، من فرق بين الأم وأولادها, нанни дезалашта юкъе къоастам баь волаш вола саг, فرق الله بينه وبين أحبائه يوم القيامة, кхоана къематдийнахьа Дала цунни цун безачарни юкъе къоастам бергба аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иззал унзара да, кхераме да, нанеи дезали къоастабе аьнна. Къаьстта уж дезал сакхетаме хинна, 8-9 шерага кхаьча-кхаьча, цар да веза тхона, е даь-да веза тхона аьнна, цар хӀама кхетадеш, хӀама къоастадеш, цар хоржам баллал боараме уж дӀакхаччалца, цу шерашка уж дӀакхаччалца, валлахӀи, хетта дезаш дац цу берашка, мала веза шоана яхаш. Наьнаца дита дезаш да уж. 8-9 шерага кхаччалца дезал наьнаца хила безаш ба, хӀана аьлча наьнал дикагӀа царга хьажа а, наьнал чӀоагӀа царех дог лаза а, наьнал чӀоагӀа царца къахетаме хила кхы цхьаккха вац. Из бахьан долаш, чӀоагӀа харцахьа да ший виӀийга къаракъ дита а дитийта, ший виӀийга, ший дезала напагӀа лохийташ, тӀаккха Ӏохоа еза цо из кхалсаг цӀагӀа. Е нагахьа санна из дийша вӀаштӀехьа доале, хьо цӀагӀа Ӏоха, аз напагӀа лоаттадергда яхаш, царна напагӀа лоаттадеш, тӀаккха цӀагӀа Ӏохоа мегаргья. Из а дийша вӀаштӀехьа деце, цу кхалсага цунна ала хӀама дац. Из кхалсаг дӀа мукъа ялийта, дезал хьабаха яхар-м, из-м геттара чӀоагӀа харц да. Вай ма аллара. Мажит, АллахӀ раьза хилва хьона, хӀанз дӀахо вайга хьадайтар дола хаттар да, хӀанз хаттар сенца дувзаденна аьлча, хӀанз чӀоагӀа белгалдаьккха да хаттар, хӀанз цхьабола кегий нах, зӀамагӀа беш боацаш, иштта кхийна кегий нах, багӀаш вола йоӀар даим цхьа хӀамага Ӏадат даьца вӀашагӀбетташ, игра ловш. Цхьайола компьютерца игра да, кхыдола играш да, царца ловза ловш. ТӀаккха массанена цу тӀа багӀаш йоах зехьа ха йоаеш. ТӀаккха акхар фу йоах, ловза со йоах, Мажит, ийрча къамаьлаш да йоах дувцаш. Дуаш, къаьра дувнаш да йоах. Цул совгӀа АллахӀа фарз даь дола ламаза ханаш ухийташ моттигаш нийсду йоах. ТӀаккха цунга хӀамага доагӀаш дола хӀама белгалдаккха вагӀара, Мажит, цу наха хоза хьехам хургболаш. Цунга фу аргдар? Делахь, цу кегийча наха цкъа лата, валлахӀи, цар харцахьа ца буий, бакъ болаш цар дув буий, цу мо йола моттигашкахьа Даьлаца дув буаш хьакхашта болар дика дац. Дала Къуръан чу: «لا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم», йоах. Даьлаца хьакхашта дувнаш дуаш, дувнашца хьакхашта ма дувлаш, йоах Дала. Бакъ уж дале а, тӀаккха харц дув из хилча-м, харц дув баар-м доккха да, къиношта юкъера къа да. ШоллагӀа ламаз ха ахтар а, ламаз белхаца мел яр а, ламаз дицдар а, цу ловзарашца, из чӀоагӀа харцахьа да. Кхоана къематдийнахьа эггара хьалха Дала хоаттаргдар, дӀадехаргдар а ламаз да. Ламаз ха яхтар, ламаз дитар а, цхьаболча Ӏалимнаха керастал хиллал из чӀоагӀа кхераме да аьнна аьннад. ТӀаккха цул совгӀа, валлахӀи, ламаз ха ца йохтой а, валлахӀи, къаьра дув цо цига ца буий а, Дала шийна хьаенна йолаш йола ха зехьа йоайар да-кх из. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع خصال». Кхоана къематдийнахьа Дала барт хоаттам эца аьнна, саг дӀаоттаваьчул тӀехьагӀа, цу меттера из дӀавига ма вац шоана, диъ хӀама Дала цунга хатталца. Диъ ниӀмат, ший даь долаш дола доккхий диъ дика хоаттаргда цунга Дала. «عن عمره فيما أفناه». Ха еннаяр аз хьона, аз хьайна енна йолаш йолча цу ханагахьа фу дир Ӏа? Из ха сенгахьа дӀаяхийтар Ӏа? Со хьехавирий Ӏа цу ханагахьа? Сона Ӏибадат дирий Ӏа? Сона ламаз дирий Ӏа? Сона со раьза вирий Ӏа, аьнна, Дала из цунна енна хинна йолаш йола, из еза ха, дукха мах болаш йола из ха а хоаттаргья цунна Дала. Сенгахьа цо из дӀаяхийтай? «وعن شبابه فيما أبلاه». Къонал а хоаттаргда цунга Дала: аз къонал деннадар хьона, аз могашал еннаяр хьона, сенгахьа доадир Ӏа из, из къонал а, из могашал сенгахьа йоайир Ӏа, аьнна. «وعن ماله مما اكتسبه وفيما أنفقه». Рузкъах хоаттам бергба цунга Дала. Ӏа хьадаьккха долаш дола рузкъа, малагӀча меттера хьадаьккхар Ӏа из рузкъа? Хьанал долча наькъа тӀера хьадаьккхарий Ӏа из? «وفيما أنفقه», сенгахьа цо из дӀадахийтад? «وعن علمه», Ӏилмах хоаттаргда цунга Дала. «ماذا عمل فيه», Дала цунна денна долча Ӏилмагахьа цо фу Ӏамал яьй, цу Ӏилмаца цо Ӏамал яьй. Уж диъ хӀама Дала хоаттаргда: хаи, къонали, рузкъи, Ӏилми. Цу диъ хӀамагахьа Дала барт хоаттам эцаргба шоана, уж диъ хӀама зехьа ца а доадеш, цу диъ хӀаманна Далла хам белаш, аьннад пайхамара, Даьла салам. Далла хам бар яхар фу да? Дала хьайна хьаденна долаш дола уж ниӀматаш Даьла раьза волча наькъа тӀа Ӏа дӀадахийтар да-кх из. ТӀаккха хӀанз вай бувцаш болча цу кегийча наха Дала шоашта хьаенна йолаш йола, еза йолаш йола, из ха дукха мах болаш йола, из ха зехьа йоаеш, Даьла раьза воацача наькъа тӀа, шайтӀа безача наькъа тӀа дӀаухийт цар из ха. ТӀаккха цу кегийча нахага вай аргдар фуд, цу хӀамах чӀоагӀа лорале аьнна аргда-кх вай царна. Мажит, хӀанз дӀахо хьадайтар дола хаттар да из. Ер хаттар сенца дувзаденна аьлча, кхалсага тӀадувхаш дола хӀамага хоттаденна хаттар да ер. ХӀанз акхар йоах мажит, ер хӀанз дукхача дийшача наха массанахьа дӀахьодуш да ер йоах, ер хаттар, ер долаш да, укхунга долаш да хӀама белгалдаьккха да дийшача Ӏаламнаха. Ер АллахӀа фарз даьрга массанена хов йоах, ер кхалсага духаш да, духар дий, из фарз даьрга ховш да йоах. Цхьаболча наха фу ду йоах мажит, наха кхера бале йоах, наха фу аргда аьнна кхера бале, АллахӀа фарз даь хӀама тӀадувхийтац цо цӀагӀарча нахага, цӀагӀара кхалнахага. ТӀаккха из хӀама мишта да яхаш хаттар да из мажит дайта, наха кхера бале йоах, юхавуза саг ший цӀагӀара сесаг яле, йоӀ яле, йиша яле, духар тӀа ца дувхийтар мишта да дин оагӀорахьа царга. Бусалба дино яхача тайпара кхалсаго духар тӀадувхар а, кхалсага хьулъялар а, из важиб хилар, из парз хилар а дувца ца дезаш дукха вай дийца, дукха вай белгалдаь хӀама да. Хоадам ба цунга. Цхьаккха Ӏалимнаха башха баьнна моттиг яц из, масса бола Ӏалимнаха барт кхийттаб кхалсага духар тӀадувхар важиб хилар а. Из юха цхьаькхаза кердадоахаш ха йоагӀаргьяц. ТӀаккха Дала шийна важиб даь, Дала шийна парз даь Ӏотталла долаш дола духар, масала, кхалсага тӀадувха эттачул тӀехьагӀа, кхыболча наха цун никъ бийхкача, масала, да хийла из, е нана хийла из, е мар хийла из, е маьрцӀей хилба уж, уж духьал баьлча, е духар Ӏа тӀадувхаргдац, е духар Ӏа тӀадувхе, хьо согӀарра, масала, хаьда е, е, масала, аз ютаргья хьо йоах маро, е маьрцӀаш оаха эккхийя хьо йоах. Цу тайпара цар кхерамаш тувсар аьнна, из кхалсаг ший лаьрхӀача хӀаманах юхаяла йиш яц. ХӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق». Далла Ӏаса а долаш, Дала кхеллача кхоллама мутӀахьа ма хилалаш, йоах. Дала кхелла кхоллам ба из, да, нана а, мар а, маьр-да а, царна мутӀахьа хинна Далла Ӏаса яла йиш йолаш яц из. А дӀахо уж нах эгӀаз гӀоргба аьнна, цу нахацара гаргало хадагӀа аьнна, шек дӀахила езаш яц из кхалсаг. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «من التمس رضا الله بسخط الناس كفاه الله مؤونة الناس». Даьла раьза хилар хьалха а даьккха, нах эгӀаз бага волаш вола саг, сагота хила веза Дала, цу нахагара цунна эшаш дола хӀама Дала шийгара кхоачам бергба цунна. Дала цу нахага цунна эшаш латташ дола хӀама, цу нахага цунна хьашт долаш латташ дола хӀама Дала кхоачашдергда цунна. Цхьадолча риваяташка: «رضي الله عنه وأرضى عنه الناس». Даьла раьза хургва цунна Дала, эгӀаз, тахан эгӀаз баха бале, уж нах тӀехьа тӀайоагӀача заманга раьза бергба цунна, аьнна. «ومن التمس رضا الناس بسخط الله وكله الله إلى الناس». А нах раьза хилар хьалха а даьккха, Даьла раьза хилар тӀехьа тетта волаш вола саг Даьла эгӀаз вуга, нах раьза баь волаш вола саг Дала цу нахага тийша вутаргва, Дала цу нахага дӀалургба цунна болх, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. А Къуръан аятага дукха моттигаш ма йий Дала йоах: «أتخشونهم والله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين». Ай, цу нахах кхера а кхераш, цу нахах оза а луш, цу наьха бехках кхераш, Далла Ӏаса дуллаш шо, АллахӀ хьакъ долаш ма вий цунна цох шо кхерар а, цо яхар оаш лорадар а, шо иман дилладар, йоах Дала тӀаккха. Вай фу аргда, сагах кхера везаш а, сагах озавала везаш вац саг, Дала амар даь долаш дола, Даьла амар массадолча хӀамал дӀахьалха даккха деза. Нийса да-кх из. АллахӀ раьза хилва, Мажит, хӀанз дӀахо вайга хьадайтар дола хаттар да, ламаза дувзаденна хаттар да, Мажит. ХӀанз акхар йоах, саго ламаз деча хана ламаза бисмилла маӀан ца ховш саго ламаз дар мишта да дин оагӀорахьа. Цу ламазга дола маӀан белгалде йоах, Мажит. ТӀаккха саго Фатихьа дешача хана саго «АлхьамдулиллахӀ» аьлча, «الحمد لله رب العالمين» цу сагаца аьлча, цунна духьала АллахӀа цунна духьала хӀама оал йоах ламаза латта сагага. Цунга долаш дола хӀама, Мажит, лоацца белгалдаккха йоах. Ламаз яхар эггара керттера долаш дола Ӏибадат да, эггара Далла дукха дезаш дола Ӏибадат да. Ламаза хьикмат, ламаза маӀан фуд аьлча, лай, Дала кхелла волаш вола лай, Веза хинна волча Далла хьалхашка дӀа а этте, Даьлаца къамаьл ду-кх цо. Даьлаца къамаьл ду цо, цудухьа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «إن المصلي يناجي ربه». Ламаз деш вола саг Даьлаца къамаьл деш латташ саг ва шоана из. «فلينظر أحدكم بماذا يناجي ربه». ШоллагӀа саг ший Даьлаца къамаьл деча хана, ший Даьлага фу дувц хьожалва из, ший Даьлаца къамаьл мишта ду хьожалва из. «ولا يجهر بعضكم على بعض بالقراءة». ТӀаккха хӀара саг Даьлаца къамаьл деш латташ хилча, боча моттиг ма йий из, чӀоагӀа лоархӀаме моттиг ма йий из, вовший новкъаленаш еш, шийна йисте латтачунна ламаз кега а деш, ший ламаза, ший дешаш дола къираат, Къуръан дешар, Фатихьа дешар чӀоагӀа а деш, кхывола сага новкъарле ца еш, хӀара саго вожа сага моттиг лорайойла, йоах Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Цу хьадисо хьахайтараш дар фуд? Саг Даьлаца къамаьл деш латташ ва, тӀаккха из чӀоагӀа лоархӀаме моттиг я, Кхетаде деза цо ше фу дувц а, ше Далла хьалхашка латташ хилар а, ше Даьлаца къамаьл деш хилар а, кхыболча наха новкъарло е йиш яц цо, хӀана аьлча хӀаравар Даьлаца къамаьл деш латташ ва. Из маӀан долаш да из. ТӀаккха Даьлаца къамаьл деш из латташ хилча, пайхамара ма аллара, صلى الله عليه وسلم, ше Даьлага фу дувц ха ма дезий цунна. Ше Даьлага фу дех ха деза цунна. Из бахьан долаш, ламаз бисмалли, дӀахо ташаххуди, аттахьияти, дӀахо йола азкари, дуӀай маӀанаш ха деза цунна хайча бакъахьа да. Уж хайна дацар аьнна, ламаз ца хулаш хӀама дац, хӀаьта ламаз чӀоагӀа эшалу цунна, ламаз чӀоагӀа гӀеллу цунна. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, Дала йоах шоана аьнна. Къудси хьадис да-кх из. Из имам Муслима дийцад, имам Малика дийцад, Абу Дауд, Тирмизичо, Ибн Мажахьо, Насаичо дийцад долаш да, сахьихь дола хьадис да из. Дала йоах: قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين ولعبدي ما سأل. Са лаьво хьадеш дола ламаз шин даькъе дийкъар аз, йоах Дала. Ах дакъа цунна, ах дакъа сайна долаш шин даькъе дийкъар аз из. Цо дийххар цунна дӀалургда аьнна чӀоагӀо ю аз цунна. فإذا قال العبد, лаьво аьлча, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم, الحمد لله رب العالمين аьнна цо аьлча, الحمد لله, АллахӀа хоастам ба-кх, رب العالمين, деррига Ӏаламаш доалахьа долаш вола, дерригача Ӏаламан доал деш волча Далла хоастам ба аьнна цо аьлча, قال الله تعالى, Веза хинна волча Дала цунна жоп луш оал: حمدني عبدي, са лаьво хоастам бир сона. وإذا قال, цо аьлча, الرحمن الرحيم аьнна, доккхий, зӀамига долаш дола дикашца, дикаш лоаттадарца, ший Ӏаламаца къахетаме вола Даьла ва-кх из аьнна цо аьлча, قال الله تعالى, Веза хинна волча Дала оал: أثنى علي عبدي, са лаьво сона тӀехьа са еза цӀераш яхарца сона тӀехьа хоастам бир аьнна оал цо. فإذا قال العبد, лаьво аьлча, مالك يوم الدين, кхоанарча къематден, бекхам долаш долча къематден паччахь ва-кх из аьнна цо аьлча, قال الله, Дала оал аьнна пайхамара, صلى الله عليه وسلم, مجدني عبدي, са лаьво сийлаллица хоаставир со. وتارة يقول, цкъа хана оал Дала: فوض إلي عبدي, са лаьво ший болх сога хьабалар аьнна. ТӀаккха, وإذا قال, цо аьлча: إياك نعبد وإياك نستعين, хӀай Веза хинна вола Даьла, хьона Ӏибадат ду-кх аз, хьона Ӏибадат ду оаха, хьогара гӀо а дех оаха аьнна цо аьлча, يقول الله, Дала оал: هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل. Ер аят сона са лаьна юкъе да, хӀана аьлча, إياك نعبد, хӀай Веза хинна вола Даьла, хьона Ӏибадат ду оаха аьнна аьнначул тӀехьагӀа Ӏибадат Далла ма дий, из сона да, وإياك نستعين, хьогара гӀо дех оаха, хӀай Веза хинна вола Даьла, аьнна цо аьлча, из са лаьна да, йоах Дала, хӀана аьлча аз деш дола гӀо-новкъостал са лаьна ма дий, са лаьна пайдана да из. ولعبدي ما سأل, са лаьна цо дийххар долаш да-кх цунна, йоах. ТӀаккха وإذا قال, цо аьлча: اهدنا الصراط المستقيم, хӀай Веза хинна вола Даьла, нийсача наькъа тхо нийсделахь. صراط الذين أنعمت عليهم, Ӏа шоашта тӀехьа дика даь болаш болча боккхийча пайхамарий, овлияий, шухӀадаий наькъа тӀехьа тхо нийсделахь. غير المغضوب عليهم ولا الضالين, хьо шоашта тӀехьа эгӀазвахача наха а, тувлабенна болча наха а наькъа тӀехьа тхо нийса ма делахь, аьнна цо аьлча, шоашта тӀехьа Даьла эгӀазвахараш жугтий ба, аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Тувлабеннараш насараш ба, эрмалой ба, аьннад цо. Цу наьха наькъа тӀа нийса ца деш, Ӏайха дика даьча, Ӏайха ниӀмат даьча, хьай боккхий пайхамарий, царна тӀехьа баьрзачар наькъа тӀа тхо нийсделахь, аьнна цо аьлча, قال الله تعالى, Веза хинна волча Дала оал, аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم: هذا لعبدي, из са лаьна да, аьннад цо. ХӀана аьлча, лаьво шийна дехаш хӀама ма дий из, Дала жоп денначул тӀехьагӀа цу лаьна пайдана дудаш ма дий из, ولعبدي ما سأل, са лаьна цо дӀадийххар, цо согара дийххар долаш да-кх, аьнна, Веза хинна волча Дала иштта жоп луш, хӀара цо цу Фатихьатан аят хьа мел доаладеча хана Дала цу тайпара жоп луш, Веза хинна волча Дала из ламаз шийна ший лаьна юкъе дийкъад, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Из бахьан долаш ламазаца терко хилалаш, ламаза уйла тӀайохийташ хилалаш, ламаза уйла тӀайохийташ хилалаш, ламазаца бала болаш хилалаш, аьнна маӀан да цун. Цхьаькха пайхамара хьадисагахьа, Даьла салам хилда цунна, ихьсан фуд аьнна хаьттачул тӀехьагӀа: أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Ихьсан яхар Даьла хьайна бӀаргагуш санна, Ӏа цу Далла Ӏибадат дар да-кх. Хьай Далла хьалхашка латтар ха а ховш, из Даьла хьайна бӀаргагуш санна, Даьла хьона бӀарга ца гой, Веза хинна волча Далла хьо бӀарга ма гой, аьнна йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цу тайпара Ӏибадат де деза. Ламаза болх иштта хила беза. ХӀара ламаза ше дӀаоттача хана Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «صل صلاة مودع», Ӏадика ювцачун ламаз делахь. ХӀара Ӏа деш дола ламаз, кхы цхьаькха ламазга кхаччалца вахаргвац со, тӀеххьара ламаз да-кх ер, яхаш, дуненца Ӏадика ювцар ламаз делахь, хӀара Ӏа деш дола ламаз. Иштта хила деза цу ламазцара. Дика да, Мажид, АллахӀ раьза хилва, чӀоагӀа хоза белгалдаьккхар Ӏа из хаттар. ХӀанз, Мажид, дӀахо вайга хьадайта дола хаттар да, хӀанз цӀагӀара фу тӀахьара хьагӀеттар, вай Пайхамар вий, صلى الله عليه وسلم, из Пайхамар ший дезалца мишта хиннав Пайхамар. ТӀаккха йоагӀар, Мажид, къаьстта из Пайхамар ФатӀиматца, Даьла раьза хилва цунна, цунца мишта хиннав Пайхамар. Цунга долаш хьа белгалдаккха лоа. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, масса долча халкъал хоза гӀулакх долаш хиннав-кх. Анас ибн Малика ма аллара, Даьла раьза хилва цунна: «كان النبي صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا». Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, масса болча нахал гӀулакхагахьа, оамалгахьа хозагӀа, эздий вар из, йоах. ТӀаккха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший цӀагӀарча нахаца хинна долаш дола гӀулакх из белггала хиннад, из къаьстта хиннад. «خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي», аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ШугӀара эггара дикагӀа вар малув аьнна аьлча, шул эггара эздий вар малув аьнна аьлча, ший цӀагӀарча нахаца дикагӀа вар ва шоана, шу массарел эздегӀа, дикагӀа ва шоана со сай цӀагӀарча нахаца, аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ХӀана аьннад из аьнна аьлча, тӀехьагӀа Пайхамар вайта йолаш йола зама, صلى الله عليه وسلم, Ӏарбашта юкъе чӀоагӀа харцонаш яьржа ха хиннай. ХӀанз вай къаман юкъе санна, къонах сесагаца къиза хилча, е дезалца из къиза хилча, дезалца из охца хилча, наха юкъе къонах ва аьнна оалаш, сесагаца дале, е дезалца дале, из кӀаьда-мерза хилча, из наха юкъе эсала ва аьнна цун цӀи йоаккхаш, иззал харцо яьржа ха хиннай из. ТӀаккха из нийса доацилга, нийсдар кхыдар долга а хайташ Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «خيركم خيركم لأهله», шух дикагӀа вар ший дезалца, ший цӀен нахаца дикагӀа вар ва шоана, «وأنا خيركم لأهلي», со массарел шул сай цӀен нахаца дикагӀа вар ва шоана, аьннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха из фу аьлар да аьлча, фусам-нанаца а, дезалца а, Пайхамара хиннадац, да-нана хиннадац Пайхамара, Даьла салам, йиша-воша хиннадац, да-нана долаш волчунца, йиша-воша долаш волчун хьехам ба-кх из цо беш бола. Царца эггара дикагӀа хила веза из. ТӀаккха Ӏайшата йоах, Даьла раьза хилва цунна: «كان النبي صلى الله عليه وسلم يكون في محنة أهله». Пайхамар ламаза ха хьакхаччалца цӀагӀа из волча хана ший цӀагӀарча цӀен наьха, ший цӀагӀарча цӀен наьха, ший истий гӀулакхагахьа царна гӀо-новкъостал деш хулар из. «فإذا حضرت الصلاة كان يتوضأ ويخرج إلى الصلاة». Ламаза ха хьаэттачул тӀехьагӀа деррига дица а дале, ламаз ийца а ийце, ламаза водар из, йоах Ӏайшата, Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха цунга хьежжа Ӏарбашта юкъе дезалца цхьа къахетаме воацаш, дезалца цхьа охца волаш, дезалца шога хилар чӀоагӀа даьржа хиннад. А Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, из харцахьа долга хайташ, дезалца къахетаме хила везарг хайташ, хийла дукха моттигашка царна масал дӀалуш хиннад Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Цхьан дийнахьа Акъраъ ибн Хьабис яхаш хиннав, Бану Тамим тайпан Ӏарбашта юкъе гӀорваьнна цӀихеза аьла хиннав из. Из Пайхамара йисте волаш, صلى الله عليه وسلم, Пайхамара йиъ воӀ Хьасан ва-кх из, Даьла раьза хилва цунна, Ӏаьлий воӀ Хьасан, ФатӀимата воӀ Хьасан хьа а вена, Пайхамара кара Ӏохайначул тӀехьагӀа Пайхамаро кара Ӏо а хоаваь, барт а баьккха хьастар из. Цига цо Акъраъ ибн Хьабиса аьннад: «يا رسول الله, 10 воӀ ва са, цӀаккха царна барт баьккха бац аз», аьнна аьлча, цига Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «من لا يرحم لا يرحم», аьнна. Къахетаме воацачунца къахетаме Даьла хургвац шоана. ТӀаккха ФатӀиматаца Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хинна йолаш йола гаргало, цунца цун хинна долаш дола гӀулакх чӀоагӀа къаьстта белггала хиннад. Ӏайшата йоах, Даьла раьза хилва, ПаьтӀамат йоагӀача хана Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, тарра бурал хулар цунна. Из йоагӀаш хилча Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, хьала а гӀетте, дӀадухьал а вахе, наӀарга кхаччалца, из марха а яле, хьажа а цун барт а баьккхе, хьайоал а йие, ший нийсде Ӏохоайора из Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ДӀанакъ йоаккхача хана гаьнна дӀанакъ йоаккхар цо. Иштта Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, воагӀача хана ФатӀимат а, из гаьнара воагӀаш бӀаргавайча, хьала а гӀетте, духьал а яхе, цун барт а баьккхе, хьа а воалаве Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, ший нийсде Ӏохоавора цо. Иззал чӀоагӀа ПаьтӀаматаца, Даьла раьза хилва, хоза гӀулакх хиннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна, боча хиннай цун из, хӀана аьлча зӀамагӀа хилара, зӀамига йолаш нана цун дӀаялара, «فاطمة بضعة مني», ФатӀимат са чӀегилг я шоана, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. «من أبغضها أبغضني», из эгӀазийгар со эгӀазийгар ва шоана, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Из Ӏарбаша шоашта баь болаш бола мехкарий дийна боллашехь, лаьттах бехкаш хинна йолаш йола ха я-кх из, хӀана аьлча йоӀ яьчул тӀехьагӀа эхь тӀакхоачаш хиннад даьна. Из лаьттах цо дӀаелаш мара, из эхь тӀера доалаш хиннадац цун. ТӀаккха пайхамара, Даьла салам хилда цунна, из харца долга хайташ, мехкарашца цхьана болаш бола безам чӀоагӀа хила безалга, мехкарий боча хила безалга, царца дика хила безалга хайташ, ФатӀиматаца цхьана, Даьла раьза хилва, ший йоӀ ФатӀиматаца цхьана, цунца цхьана хоза гӀулакх леладарца цхьана, из боча хиларца цхьана, ший уммата, бусалба наха дӀагайтар, дӀахайтар, мехкарий боча хила безалга, мехкарашца цхьана хоза гӀулакх хила дезалга дӀахайтар цо. Мажит, хьона АллахӀ раьза хилва, укхаза лахача Мажит, Мажит укхаза хьаварах, цу бусалба наха хадайтача хаттарга жоп даларах, цу хаттарга хьехам барах, цу хаттарга бакъдар гучадаккхарах АллахӀ раьза хилва хьона. Хьай мел йолча хӀаман Дала шоай беркат долда хьона, Мажит. Бусалба наха Дала дин кхетам беча волва. Аз вай хьежархошта белгалдоаккхаргда, вай студи телефон номер я-кх: 896 057 98 88. Цу телефона хьа а тоха, йоазонцашка хаттар хьа а дайта, вай низ ма кхоачча хаттарга жоп ле хьожаргда тхо. Къахетамча АллахӀа барт болба вай, дикача хӀаман Дала иман, товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم